Bafuna ukhuseleko loluqilima abazali kwisikolo izifikele eNtshanga KwaZulu-Natal emva kwesiganeko somfundo Hlabe abafundi abathathu sewabulala omnye kubo. Kusenjalo unqunyanyisiwe emsebenzini utishala wesikolo iMinerva Secondary School eAlexander Gauteng emva kwezityholo zokuncwasa abafundi. The failure by NSFAS to administer that mandate efficiently, as observed through this investigation, therefore undermines the legislative purpose for which it exists. Umkhuseli woluntu Advocate Kholeka ucale kudize kuba ingxowa-mali yoncedo lwezezimali yabafundi NSFAS ayifikeleleki ngokwaneleyo kwabo bekumele ukuba bayaxhamla. Abasebenzi kwicandelo leswekile bayaqhubeka nogwayimbo lwabo ngelifuna uchatha umyinge ka-13% kwimivuzo yabo. Sinibulise emakhaya ukanti andambi ndodwa andamba nokuphumza sikhumba noyitoliki yolimi lwezandla. Baxhalabile abazali kwisikolo samabanga aphakamileyo izifikele eNtshanga KwaZulu-Natal okuze emva kokuba umfundi uthe wahlaba abanye abafundi abathathu zewabulala omnye kubo. Ingxelo zithe sisiganeko siphenjelelwe ingxabano ngeegloves. Kungoku nje abazali bafuna ulawulo loluqilima kwesi sikolo kwaye bakwagxeka inqununu ngokusilela ekuthinteleni esi siganeko. Kanti iinkcukacha ezipheleleyo ngeli nqaku sawuphinda sibuye nazo. Kusenjalo unqunyanyisiwe utishala oneminyaka engama-55 wesikolo samabanga aphakamileyo iMinerva Secondary School eAlexander Gauteng. Elinyathelo liza emva kokuba abafundi besi sikolo baye bawafulathela amagumbi okufunda namhlanje ngelinyanzelisa ukuba igxotho letishala ityholwa ngokuncwasa abantwana besikolo. Abafundi bakwatyhola letishala ngokuthatha ngaphandle kwemvume yabo iinombolo zeminxeba yabo kwi-group chat ze yagqiba yabathumelela imiyalezo ngendawo. Imenci inkqubo yokufunda nokufundisa namhlanje kwisikolo samabanga aphakamileyo iMinerva eAlexandra ngenxa yokonela kwabafundi emva kwezityholo zesincwaso komnye wootishala ngokuthi abathumele imiyalezo engandilisekanga. This incident came to light on the previous week. We got information from one of our learners that there's a teacher in their school that is actually sexually harassing them. When we came about to investigate the matter, we then got then that there's another learner that's facing the same challenge that this learner that came up and reported it is facing. So when we tried researching the case, that's when we got, and this has been an ongoing case. It's a long-going thing. What we saw on the WhatsApp messages was the teacher actually asking the learners if he could actually marry one of the learners and how the learners are actually feeling in this cold weather. Those were the kind of messages we got. Othethela isebe lezemfundo eGauteng onwabile Lubhelwana uthi le meko ingamasikizi kwaye belisebe bakuqinisekisile ukunqunyanyiswa kwalotishala. We are dealing with a decay of morality in society. Our schools, unfortunately, are infested by sex pests and all forms of barbarians. Now, the teacher is currently on suspension. The matter relates to a teacher who texts the learner inappropriately. However, the department has taken action. The teacher is now at home. Aba bafundi bebebetha ngenqindi etafuleni ngelithi iza kumanci inkqubo yokufunda nokufundisa kwesi sikolo de athathelwe amanyathelo angqingqwa lotishala uchaphazelekayo. Baxhalabile abazali kwisikolo samabanga aphakamileyo izifikele eNtshanga KwaZulu-Natal okuze emva kokuba umfundi uthe wahlaba abanye abafundi abathathu zewabulala omnye kubo. Ingxelo zithe sisiganeko siphenjelelwe ingxabano ngeglove. Kungoku nje abazali bafuna ulawulo loluqilima kwesi sikolo kwaye bakwagxeka inqununu ngokusilela ekuthinteleni esi siganeko. Luqhelekile usapho lomfundi ohlatywe wasweleka kumasango esikolo sasezifikele eNtshanga kumasipala waseThekwini. Ingxelo zithi esi siganeko senzeke ngethuba lengxabano ngeglove.
Umama womfi uthi akayazi uza kuthini kungokunje. Kade ngisePinetown izolo. Ngafanelwa umema wakhe. Wathi Cobuzi ngephi? Ngathi ngisePinetown. Wathi sacela ngiphuthume eclinic balimele lo phila. Ngase ngambuza mema ulimele ndawoni wathi hayi maphila akukubi. Ngifike eclinic. Ifesa phefumula kodwa ngiyanga kule gumbi ade bemsebenzela kulona. Asiphelanga isikhashana. Cela umndeni. Kwaphuma umaya khona. La ngibone khona ukuthi asekho. Ntambama nje sithole yona imbiko omubi ongekho muhle. Ukusithuse kakhulu nathi ukuthi isenze sikanje sikenza kanjani esikoleni. Obila esithembe khona ukuthi ingane zivikelekile. Kodwa lokho kusithusile kakhulu. Bangasiphatha nakabi. Silimele nje siwumndeni. Nasazi isimo ukuthi sobheka kanjani. Ngoba njengoba sizwa nje kuyimanje nasesikoleni isimo asikho sihle nabafundi bayabhikisha bonke kubheke phezulu. Ukanti abazali bawubhinqe wamfutshane namhlanje ngelinyanzelisa ukuba zime ngci intshukumo kwesi sikolo. Sidumana kakhulu sibuhlungu ubuthongo asibazi. Sizwela umzali walengane esithule namhlanje. Kwayithina nathi sicabanga izethu ukuthi ngelinye ilanga kofika kuyiyami ngibizwe kuthiwa nansi eyakhe ingane sidendelezile lapha esikoleni. Ababazali bathi ziliqela iziganeko ezikumila kunje zisenzeka kumasango esisikolo. Bakwathi inqununu isilele ukwenza umsebenzi wayo. Lento eyenzeka la kulesikole ezifikele ayiqalise okwesithathu. Ngoba yena lo mfana onike lengane umbese ingane yaka grade 8 lebulele ingane enye. Lo mfana ufunda ugrade 11 lo kade phethe umbese wawunika ingane yaka grade 8 umbese. Le kwazi ukuthi igwase lezi ezinye. Lengane inelokhuzi nama cases la esikoleni amathathu yokuphatha umbese. Eyesibili lo case kwakhona include neyami ingane lapha yacishe yalimala ngenxa yalo mfana ohlala ephethe umbese lesikoleni. Isebe lemfundo esiseko kwiphondo laKwaZulu-Natal belingekaphawuli ngethuba sisiza emoyeni, kodwa ngokwenkcukacha amanani zesebe lemfundo esiseko kweli phondo kunyaka-mali ka-2025 no-2026 zibonisa ukuba izikolo zeliphondo zinkqenkqeza phambili ngeziganeko ezikumila kunje xa kuthelekiswa namanye amaphondo. Sele isisithuba esingaphezu kweminyaka elishumi NSFAS ijongene nokugxekwa okumandla malunga nendlela exhasa ngayo ngezimali abafundi abahlelelekileyo. Kungokunje uphando beluqhutywa iofisi yomkhuseli woluntu ludize ukuba NSFAS isesichengeni sokungena kwintlekele yanaphakade nanjengoko isilela ukubonelela abafundi ngenkxaso-mali, indawo zokuhlala kwanemingeni yolawulo yangaphakathi. Le ngxelo ikwaphakamisa inkxalabo malunga nolawulo oluhesheheshe lwale ngxowa-mali nolukhokelela kwinkcitho-mali yabarhafi. Kulandela ingxelo exhalabisayo ebhengezwe ngumkhuseli woluntu Advocate Kholeka Gcaleka nedize ukuba iNSFAS isebenzise gwenxa imali yesibonelelo sabafundi. Lo kaGcaleka uzibophezelele eqhubeni uphando olunzulu ekwathi oku kusilela kweenkqubo zolawulo kuphembelela intlekele yoluntu. Sections 2 and 3 of the NSFAS Act confirm that the entity was established to provide financial aid to students who meet the prescribed admission and eligibility requirements, primarily students from disadvantaged and vulnerable socioeconomic backgrounds, with a special dispensation for students with disabilities. The failure by NSFAS to administer that mandate efficiently, as observed through this investigation, therefore undermines the legislative purpose for which it exists. Uthi ungaphumeleli kolawulo kudalwe kukusilela okukhulu kwinkqubo yokuqukumbela iiprojekthi zeliqumrhu, nto leyo ekhokelele ekubeni amaziko abambe izatifiketi zabafundi abaninzi abangahlawulanga. Lo kaGcaleka uthi le nkqubo ayifikeleli kwaphela kubafundi eyenzelwe ukubaxhasa. This observed chronology in NSFAS leadership and board and executive level from 2020 to date illustrates persistent organizational instability at NSFAS, the suspension and subsequent termination of the CEO in 2023, the extended reliance on acting executives, the dissolution of the board in 2024, and renewed governance difficulties after a new board was appointed in 2025,
suggest that earlier interventions did not produce sustained institutional stability. Umongameli womanyano labafundi ugxeke isebe lemfundo ephakamileyo ngokusilela ukubeka i-NSFAS iliso elibukhali. This is clearly an indication of a systematic issue and systematic failures that are existing within the National Financial Aid Scheme. And it makes sense that within a period of 10 years, we have had quite a number of CEOs, administrators, acting CEOs that have came in within NSFAS. Umkhuseli woluntu uthi ukuze kusonjululwe imingeni engundoqo echaphazela indlela elisebenza ngayo lequmrhu, urhulumente makahlawule ngqo kumaziko emfundo aphakamileyo. Beluzolile usuku lwesibini logwayimbo labasebenzi abangaphezu kwewaka benkampani i-RCL Foods kwaye abasebenzi abagungqe kwizinyanzeliso zabo zochatha kwimivuzo, ukanti iinkokheli zemanyano zabasebenzi zilugcwabevu ngumsindo nanjengoko umqeshi engafuni ukubeka nto engcono etafuleni. Siteleka setisebenti te-RCL Foods endzaweni yasemalelane sichubekile sabangileso lesinekuthula. Kodwa-ke tisebenti selotime ngalelithi tifuna ukuthi kufezeke timfuno tato. Kanti-ke baholi betinyonyane taletisebenti bakhala ngekuthi umqashi akafuni kubasita ngendlela lefanele. We don't have like any good news so far, and it's getting worse because the employer that we are dealing with, our HR, it's no longer available for any communication, and they've already contravened the picketing rules. We're going to act within our rights, to write a system A, to inform them that in terms of like this, the employer tried to come out from what we have agreed. Tisebenti Solomane time ngalelithi tifuna kukhushulelwa emaholo nga 13%, hayi lo 4.5% loletfwa ngumqashi. Asiyaphatheki kahle ngoba kunginyalo akukho lesikutholako, kodwa angeke siphele amandla. Siyochubeka up until sithole lokho lesikufunayo. Siyasebenza asikhona ukubhadala tikweleti tethu, asikhona ukubhadala timoto. Atositshela nga 5.4. Ayikho into lesingayenza lo, asiyifuni, sifuna 13%. I-RCL Foods solo ime ngalelithi angeke ikhone ukukhuphula lemiholo ngalendlela tisebenti tifuna ngakhona. Kwatise ukuthi simo kulomkhakha washukela Solomane siyantengantenga. Sithi-ke lokhu kuyabonakala kutitatimende tetimali letivele kamuva. Etindzabeni tetfu ku-Channel 163 lotilethelwa i-Newsroom Africa, ngingumweli Masilela emalelane eMpumalanga. Abahlali baseTsakani kwisixeko saseKuruleni bathi baziva enyashiwa amalungelo abo ngumasipala okuze emva kokuba bengenelwe lilindle ezindlini zabo ngethuba lezikhukhula zemvula zakutshanje. Bathi ngethuba bexelela umasipala kunye noceba mayelana nale ngxaki kuthathe iintsuku eziliqela phambi kokuba basabele ikhwelo labo. Bathi le ngxaki yokungenelwa lilindle yenzeka rhoqo emva kwezikhukhula kule ndawo, nto leyo ibenza baphila ubomi bentshontsho. Eli lilindle elinevumba elinganyamezelekiyo kwaye lithi xa liphuphuma lingene ezindlini. Abahlali bathi baxhalabele impilo yabo. Le holiday lebo kwama-holidays angisi-enjoye thina si-enjoye emanzini. Bengiswinge emanzini ngilele phezu kombhede kuwamanzi ungakwazi nokuvuka uyokuchama ebusuku because amanzi. So ngicela uncedo. Abahlali bakwathi kudala becela uncedo kodwa abade balufumane kwabasemagunyeni. Mhlambe basisuse ke kule ndawo yeSwirich bayosibeka kwenye indawo babonise la ukuthi iSwirich yingozi. Ngavele kugcineni sizogula. Sa reporter kamasipala into engayisho bakhuluma nge48 hours. Abakhulumi nge24 hours, 48 hours ebebesitshela yona. Ukanti umasipala waseKuruleni uthi baza kuyinika ingqwalasela lengxaki yelindle kule ngingqi yaseTsakane. Now umasipala into esizoyenza currently ukuthi sinalento esibiza nge-jet truck ezohlala iza every week, sizokwazi ukuthi siplace la every week izokwazi ukuchecka this area ngezindaba zesuwa. But one of issue or problem isitholile la njengoba belibelebe beza bahlohla unblockeke ibuyele futhi phinde into abayikhiphile phakathi kwesuwa line yethu
bakhiphe into esibiza ngeconcrete, yabona iconcrete lo yokwakha. And at the back yendlu kamama, this side, kunabantu that abakhayo ngapha. And most of that area, it's abantu aba-occupy this space illegally. Abahlali balomandla bathi kuphele iveke ezimbini bengafumani ncedo kumasipala wabo behleli nelindle ezindlini zabo. Bakwatyholo umasipala ngelithi urhuqa inyawo xa kufuneka befumene uncedo ingakumbi kwiimeko ezikumila kunje. Kwindaba zethu kuChannel 163 noziphathela iNewsroom Africa, ndingulumka Bhekindawo eTsakane ndiseRhawutini. Candelo labucala lezokhuseleko i-Reaction Unit South Africa ithi kukho umkhwa okhulayo wamadoda athi xa eziva iinkanuko zomzimba ayokuziphathaphatha malunga ngasese kumangcwaba ase-Wick Street eVerulam eThekwini. Eli candelo lithi lihletyelwe ngezi zenzo luluntu oluhlala ngakula madlaka lacelwa ukuba lingenelele, kanti sithanda ukulumkisa eli nqaku lilandelayo alibalungelanga abantwana. Abahlali abahlala ngakumadlaka ase-Wick Street eVerulam eThekwini bathi bakruqukile kukuva ingxolo nezandi ezingashongo khona ezenziwa ngamadoda athi xa esiva iinkanuko zomzimba ayokuziphathaphatha impahla yasebukhweni kula madlaka. La madoda kuthiwa ezi zenzo azenza elele maxa wambi emi phezu kwamatye amangcwaba, phofu ngelo xesha abukele iividiyo ezibonisa amanyundululu. And one child allegedly overheard some pornographic, like a pornographic video being played. And, you know, it's believed that these perpetrators obviously, you know, have some sort of fetish and, you know, they have no consideration for the public, children, or, you know, anybody. Ukanti umasipala waseThekwini uthi baza kukhomba umzonotywala bonke abo benza lo mkhwa, watsho ebongoza abahlali ukuba baye emapoliseni xa bebona ezi zenzo. Cemeteries are places of dignity. They are places where we bury our loved ones. So these reports are concerning to the city, and we view them in a serious light, and we are taking all the necessary steps to ensure that these things do not continue. I-Reaction South Africa ithi ityale idrone kulo mmandla kwaye nabasebenzi bayo baza kuzulazula ukujonga la madoda achuba isikhwebu kula madlaka. Ikunyabanti lezotshutshiso liza kuzirhoxisa zonke izityholo ngakulowo uyintloko yezobuntloli uNjengele Dumisani Khumalo. NPA kulindeleke ukuba iye enkundleni ngoLwesihlanu yokuzichitha ngokusesikweni ezi zityholo. Esi sigqibo siza emva kokuba kuthe kwavela ubungqina obuninzi phambi kwekomishoni kaJaji Madlanga nobuveza ukungalandelwa kwemigqaliselo eyiyo ngethuba uNjengele Khumalo nabanye abathandathu atyholwa nabo bebebekwa la matyala. uNjengele Khumalo nabo atyholwa nabo bebejongene nezityholo zobuqhophololo norhwaphilizo ngokuphathelene nokuqashwa kukaBrigadier Dineo Mukwele kwisikhundla esiphezulu kwicandelo lezobuntlola. Umqeqeshi wamabhokobhoko uRassie Erasmus uchaze umdlalo wangomgqibelo weqela lakhe neNew Zealand njengowona uza kuba nzima kulo nyaka. uRassie kuza kunyanzeleka akhuphe zonke iintonga zakhe ezisemgqubeni xa engquzulana neqela likaDave Rennie. Kakhulu ke qwathikazi nomamzangwa ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukelo wam apha ekhaya. Ndikwamkele ke kwidesika yam yeMozulu mna ke bethuna ngegama ndinguYuthabile inzwakazi yabathembo mvanje ke bethuna masiphawuleni yenjenje iMozulu. Leyo ke mbukela msijogo lokumfanekiso wokuqala nguye ke ogangatha ngokuqatha kwiziganeko zemvula nomoya kuwo wonke nje oMzantsi Afrika. Nawe uyaphawula nokapheka kumyoli kakhulu kwindawo ezininzi apha eMzantsi Afrika noxakele mandundu kakhulu izulu phaya entshona Kapa kwindawo ezininzi futhi ezisenxwemeni wena ozinze phaya ko-Springbok Alexandra Bay futhi ungabanda ngomsi napha kaloku koGeorge kumazantsi welaphondo nje yonke laa mini yangomso. Ngokubanzi ke mzontsundu masiphawuleni kaloku amaqondo wethu ke okutshisa aphantsi naphezulu sivule ngephondo lokuqala eliphaya lona eMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke mbukelo wamzelaphondo futhi ezisencamini nentshona futhi buphaya eJamestown eKomani eKaladokwe Bakersdorp iyabikwa ingqele xa bevuka ngomso ngamaqondo okutshisa sephantsi kakhulu phaya ngo-7 degrees nje yonke laa ntsasa kanti nathi kwakhona futhi umbukelo wam iMozulu ke kwiphondo
laseFreystata nelisenqamini kaloku kuwo uMzantsi Afrika ukucwengela lonke nje futhi laphondo mpela kwindawo ezikwimpuma namazantsi walo njengapha koBloemfontein kwasekuseni futhi kuyabanda Ficksburg xa bevuka ngomso ngo4 degrees siyiphawule kwakhona nabukeli kwam imozulu kaloku kwelaphondo ke laphaya eNtshona Kapa kwindawo ezininzi futhi ezikumantla nempuma phaya kwelaphondo ukhona umoya obhudla kakhulu phaya eBeaufort West kwasekuseni futhi ngaye la 11 degrees kanti ke futhi benje phaya ephondweni ke mbukeli eSouthern Cape futhi kwezo ndawo ezithanda baphezulu phaya njengapha ko-Uppington futhi Alexandra Bay napha ko-Springbok qaba ngamafu mpela ngomso ekuseni nge-15 kanti ke futhi benje ephondweni mbukeli laphaya eNorth West kwezo ndawo futhi ezicweni kakhulu zonke futhi zelaphondo mpela kumazantsi nempuma wena ohlala pha ko-Klerksdorp kwasekuseni futhi ngathi kubande ngo7 naphaya eBloemhof bavuswa ngo10 kanti ke futhi baphila ngolu hlobo phambukeli wam ephondweni ke laseGauteng apho sikoyodina ngalomzuzu mpela pha kumantla welaphondo bona uzinze pha koJohannesburg Tembisa Bonkonspruit napha kumantla futhi kuNdlunkulu eTshwane ekuseni khona inkwankce ngephi ka9 degrees nyuka nam ngokubanzi siliphawule futhi iphondo laphaya eLimpopo ndawo ezininzi futhi ezikumazantsi nentshona pha kwelaphondo uba unohlala pha koThabazime futhi yavakala ingqele nokubhudla ukuqatha komoya phaya ekuseni ngenxa ka4 degrees baphila kanje ephondweni laphaya empumalanga ndawo ezininzi futhi ezizinze kakhulu kumbindi welaphondo napha kumazantsi njengaphaya ko-Ermelo futhi ekuseni ngo10 degrees bebubanda futhi kunethe eMbombela ngo10 degrees vume ekhaya ndiyivale ndisonge imozulu ngephoyo lokugqibela ke liphaya KwaZulu Natal ndawo ezininzi futhi ezikumantla uyabhudla kakhulu umoya phaya ekuseni koPongola ko12 degrees naphaya eRichards Bay uyasefa nje yonke intsasa yabo yangomso mna sikuthanda kangaka Xele Miyoli. Kamnandi mawethu.